You know say, well, I know say the thing don red now. When breadwinner go buy bread, you no fit buy am. Breadwinner no see money buy bread. As it is now, breadwinner come resign for him position. Say no do breadwinner again. Say leave am to him son and him wife, make dem continue. I wan come perform because say make I no drink something. I cannot come and kill myself for this country. My brother, the country don red o, forget o. MC 90. Ladies and gentlemen, MC 90 come now. Make I do my own. Make I do my own. Everybody dey do their own. Be like say na wetin dey make person funny be that. Ladies and gentlemen, please, round of applause for MC 90. He was actually the person that take me into poverty. Sorry. Ah, oh my, this country, eh? See, people wey you no go pray, make you meet Yoruba people. Ah, oh my God. Auntie, you don see where two Yoruba people dey fight? You don see where Yoruba people dey fight? Auntie, you don see? Yoruba go fight for, sorry, dem like quarrel pass fight, actually. Yoruba go quarrel for 2 hours. You no go see one fight. Two Yoruba guys, conductor and driver. The other conductor go meet the driver, say why the driver dey reverse come back. Simple quarrel, come see fight. Swa, kí ló dé tó fi ń reverse wá sẹ́yìn? That one, me say make that one tell am say, "Ah, má bínú o, ṣé mo gba mọ́tò ẹ àbí mi gba mọ́tò ẹ o?" Na another thing talk. You know that kind thing wey be say people don gather, dey expect say e wan, wetin we don hear? Ah! Quarrel don start now. Tiba. Now we dey, DJ, wait. Now we dey there for like 30 minutes for that level. Now dem wan come fight the real fight. Everybody come say, because you know say you go really wan see conductor wey dem fight and driver because their mouth too much. Now see conductor and driver, dem wan fight their, Mario, abeg come. Where Mario? He don comot. Who look like Agbero there o? MC 90, comot that your cap. You go look like 90s, comot your cap. I no send you. Comot cap. Big boy. Big boy. Before you wear cap, you no be big boy o. Who be this? Who go fit help me do am? Akan, come. Akan, come, make I manage you. Come, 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 come. You no be Agbero, but you dey go their side. Come, come, come. Agbero dey always wear canvas now. Ah, why you go say Agbero? Why you go say wear canvas on top native? Ah, you come dey talk say you no get dress sense. No mind am jare, because you come wear the one wey get rope. Yeah, come, come. You be comedian, you can take it. Now, two Agbero wan fight. I do this and I leave. Now, they do like say we wan fight. They see two Agbero for 2 hours. Wa, tí bá mú ìyá ẹ̀. Gbóòórùn ẹ̀. And their reaction dey different. This one, now, you dey come now, me I dey come now, we wan change. We wan look ourselves. Agbero, before he fight you, go first look you from up to down. Come waka. Mo dey wet on me rí ìyá ẹ̀. Now, another thing wey we dey always ask be say, see person wey you wan fight, wetin concern him mama? Wetin be him own mama o? We know say you go fit beat him mama, beat this one, beat this one. Now we go dey tell am, fi ìyá ẹ lẹ̀, bàjà, wá, ṣó o ti, ṣó, wá, o lè gbà tán, ṣó o ti ready? Ṣó o ti ready? Now, at a point, people come vex, say, ah, mo ní kẹ́ jà. When they come see say, oh boy, this fight go happen, they hear, oh, swa, ó dà pé, ó mọ nǹkan tó ṣẹlẹ̀. Èní ò ń ṣọjọ́ jà mi. Fún mi ní phone number ẹ. Màá pè ẹ́ lọ́jọ́ Tuesday kó. Wàá ká jà. Ladies and gentlemen, my name is Oponte. Watch Lots of Laugh on Galaxy Television, Mondays to Fridays, 8 p.m. to 9 p.m., and on Sundays, 12 noon to 1 p.m. You can also subscribe to Galaxy TV Comedy YouTube channel for more cracking jokes that will make you forget your name. Lots of Laugh, Let's make your day.